Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 2 tarík Októbar, 2024. Aijjar hóboror surhí. Malaysiar hókumotor sófor Bangladecór Rohingyar mamala hól goríbar. NUG, NUCC r inkar military dawot. Amerikanar hókumotor modot noiya Rohingyar refugir. Israelor hámla Folostin Gaza, Iranor ferecani. Arkan State Mog bagi military zulum, Rohingyar ferecani. Thailandor cóoror iskuliya fuaindor basot oindóra dazon iskuliya fuaindor moot. Indiyar hókumotor taaluk Mog bagir boitók. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun aiyédde Októboror 4 taríkot Bangladecór rajdán Dhakar modde sófor goríbar asé buliyó Malaysiar hókumotor Foreign Ministry torfóttun elan kanunir torof goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Bangladecór hókumotor toiccár Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor torfóttun Malaysiar hókumotor Prime Minister ore Bangladecót sófor goríbolla dawot diyé dé yíanor fúañtiyóna. ASEAN decór sóddar hísafe 2025ot zimma loi zaibou dé híbar modde Bormar bútore soledde muckilotor mamala de héndilla Rohingyar mamalaré zorurir sáñte hól gorí zaibolla buli Bangladecór hókumot loi mocora gorí zaibou dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká Rohingyar mamalaré ASEAN loi miliyéna hól gorí zaibolla toiyari tákibou buliyó Malaysia de Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Malaysiar Prime Minister Doktor Muhammad Yunus loiyéna boitókot mocora gorí héndilla Pakistanor moddeyó sófor goríbar asé buliyó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Malaysiar report. Myanmar military chief toiccá President Min Aung Hlaing or torfóttun NUG r PDF de NUCC de ERSO hóde dhai hátiyar dóijje dé beggín miliyóna muúmikká siyasir torof mamalaré hól gorí zaibolla de hátiyar dóijje dé dhai rastaré eri diyóna military torfóttun dawotor sáñte boitókot aros goijjé dé híbar modde muúmikká NUG de NUCC de hátiyar dóijje dé dhai torfóttun military ye dawot diyé dé yíanoré honó hálotor modde gosí luwa nozaibou buliyó aziya NUG de NUCC torfóttun inkar goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Military chief Min Aung Hlaing or torfóttun nizor fáidalla de bút goríbolla de party modde cámil óibolla dawot diyé dé yíanoré gosí noloibóu dé yíanor fúañtiyóna. Military Council or torfóttun 2008or kanun estemal gorí mamalaré hól goríbolla saár hoódde yíanoré honó hálotor modde luwa nozaibóu ar muúmikká lagatar modde military hélaf abas tulí zaibou buliyó NUG de NUCC torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé NUG report. Amerikanar hókumotor President Joe Biden or hókumotor US Assistant Secretary Mrs Zia torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingya refugee de noiya hálotor modde foóñsai dé héndilla Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli abbaró US dollar 200 millionor uore foijjonto modot gorí zaibar asé buliyó Amerikanar hókumotor USAID de Mrs Zia torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. UNGA r boitókor moddeyó elan goijjé dé íbar modde Bangladeci de Rohingya refugee re 120 million hañsé foijjonto modot gorí zaibou buli hoi elan goríleyó ehónor thaimor moddeyó 200 million muúmikká noiya refugee ókkol ferecani de zulumor hálottun foóñsai dé hítararé modot goríbolla de héndilla lamba thaim foijjonto Rohingyar fúañtiyóna Amerikanar torfóttun sáñt diyóna modot gorí dé Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisar roi faibolla lagatar modde kucícot tákibou buliyó Amerikanar hókumotor USAID de héndilla Assistant Secretary torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé VOA US report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Folostin Gazar Hamasor zimmadar Ismail Haniyehre kún gorí mari félai dé mamala loiyóna héndilla Lebanonor modde asé dé Hezbollar zimmadar Ansarullah de héndilla Iranor bútottiyó héndilla commander ókkolore Israelor torfóttun hótom gorí mari félai dé hálot loiyóna héndilla Iranor modde ehón asé dé Supremor zimmadar Alire muúmikká Israelor hálot loiyóne híbare becá-becí sefti de hefazoti intezam loi rakí fare de héndilla zagar modé loi zaiyóne raikké buli yó Iranor hókumotor presidentor ofisor hotá hoiyé zimmadare elan goijjé de yíanor fúañtiyóne. Héndilla Israelor torfóttun Folostin Gaza de héndilla Lebanon de Iran de becá-becí hámla ókkol gorí aiyér de híyan loiyóne muúmikká Israel loi lorair modé zitonot becá-becí muckil asé de yíanor fúañtiyóne. Héndilla Lebanonor modé Israelor torfóttun becá-becí zaga ókkolor modé meçillaine hámla ókkol gorí becá-becí decóitta ókkolore mari félaidde yíanor modé duniyaiye honókkan ekcon nolodde yíanot becá-becí siyasi dhaidor ókkole ferecani gorér. Yían óiye de Israelor riport. Myanmar Arakan State Aikaf elakar IDP kemor bútore asé de Rohingya refuji ókkolore Bormar military council de fulicor dhái miliyóne becá-becí zulum ókkol gorí aiyér de yíanor fúañtiyóne Rohingya ókkolore bola zuri dóriyóne military modé cámil gorádde yíanor fúañtiyóne cámil noódde óile thiañ foicá de kanunir torof ekcon loi zaibo buli hoi Rohingya ókkolore becá-becí zalafura gorér buli yó Arakan Times modé ferecanir sáñte Rohingyar torfóttun riport goijjé. Héndilla IDP kemor bútore zulum ókkol gorí aiyér de zaga hínor nam dóijje de éçe bútore ek lombor modé héndilla Tecong, Bodu, Dabain, Bodufa, Takeprong, Ondauji, Ondauce, héndilla aró becá-becí Rohingyar elakar modé zulum gorédde yíanor fúañtiyóne. Arakan State Mog bagi dhaide military council loiyóne e hóde cóor híyanot lorai soledde íbar modé becá-becí military mot óiyóne héndilla iskuliya fuaindóre bola zuri entán loiyóne iskul bon goríbolla kucíc gorédde yíanor fúañtiyóne muúmikká Arakanor bútore asé de Mog bagi dhaiye 11 wánor uore foijjonto cóorore kobza gorí raikké de hínor modé Rohingya ókkol hána fínare dabai ocúd loi becá-becí ferecani hálotor modé mukabela gorá forer buli yó Arakan Times modé riport goijjé. Yían óiye de Myanmar riport. Thailandor cóoror modé iskuliya fuaindór bas ekkánor modé asimborore oin dóriyóne 25 zonor uore foijjonto iskuliya fuain edde mastor mara giyé de yíanor fúañtiyóne dazonor uore foijjonto fura zohóm loiyóne dhor lage de héndilla hálotot gáli óiye buli yó Thailandor hókumotor Health Minister de Thailandor hókumotor Prime Minister Mrs Shinawatra torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañtiyóne iskuliya fuain mara giyé de ar zohómor gáli óiye de ítarar uore ferecani de ziín zohómor gáli hálotor modé asé ítarare dabai ocúd gorí zaibolla de modot goríbolla buli Thailandor Prime Minister torfóttun ferecanir sáñte hókumotor hañsé aros goijjé de yíanor fúañtiyóne héndilla iskuliya fuaindór maa bafor uore yó becá-becí afsús zahér goijjé de yíanor fúañtiyóne. Mamela yían hon kisímor óiye se yíanore muúmikká Thailandor fulicor torfóttun talac gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Thailand riport. Myanmar Military Councilor torfóttun Mog bagi dhaire hóram maincór dhái buli hoi elan gorí baade yó Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Mog bagi dhaire hódbonti gorí loiyóne Arakan Stateor bútore asé de Indiar hókumotor business ókkolore hefazot rakíbolla buli muúmikká Mog bagi dhái de Indiar hókumot loi taallukot raké ham gorí zaibo de yíanor fúañtiyóne. Héndilla Arakan Stateor bútore Tantui de oinno cóor ókkolor modé héndilla becá-becí bilding de gáñthi ókkolor de héndilla becá-becí ham horos gorí zaibor asé buli yó Indiar hókumotor ministar Sonowalor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóne. Héndilla Bangladec, India de Arakan Stateor atarafor hálotore cántir torof rakí muúmikká Mog bagi dhái loi ham horos gorí zaibo de yíanor fúañtiyóne decóre yó torki goríbar asé buli yó Indiar torfóttun elan goijjé. Héndilla Indiar business ókkol Arakanor bútore becá-becí asé de inore sóli rakíbolla yó kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Indiar riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.